dipyn cnesach nag wythnos diwethaf. Yma beth bynnag. Actually, siŵr o fod ydi ddim mor gynnes yn yr ystafell lle oedden ni'n cyfarfod, achos wythnos diwethaf nathon ni gyd wasgu i mewn i di mam a dad. Wythnos di fynd yn sydyn yn dydi. Ond mae'n gret cael eich gweld chi gyd bore yma. Hyfryd cael eich croesawu chi yma. Diolch yn arbennig i rai nath helpu neithiwr efo'r caroling Ole Canwyll, oedd yn real anogaeth i weld gymaint wedi dod o di allan yr eglwys. A felly diolch yn fawr iawn i bawb fydd yn helpu efo hynny. A gweddiwch, ceriwch ymlaen i weddio, bydd yr efengyl yn cael effaith ac bydd pobl wedi clywed y newyddion da yn ymateb i'r newyddion da. Does na ddim cyfarfod heno ar Zoom, ond dyn ni yn cyfarfod yn Mhen y Garreg. Mae yna yn Nhŷ Dafydd ac Ann. Faint o gloch mae hynna? Maen nhw'n edrych yn really chilled. So gewch chi droi fyny unrhyw bryd ydych chi eisiau. Hyd yn oed syth ar ôl y cyfarfod bore yma. Okay. Fyny at, dyma, te handyn ar 10 heno. Okay. So gewch chi droi fyny ym Mhen y Garreg. Dyn ni'n really diolchgar am hynny. I gael chi bach amser. Sorry? Pizzas am 6. Okay. So, o gwmpas hynny. Felly, dyn ni'n edrych ymlaen at hynny. Edrych ymlaen i dreulio chdi bach amser efo'n gilydd yn hynny. Wedyn cwrdd-gweddi yn ystod yr wythnos. Wedyn parti plant. Parti cyffro selar nos Wener yn Ebenezer am 6, dwi'n meddwl, neu 6 handi 6. Mae hwnna, felly cofiwch am hynny. Ac wedyn wythnos nesaf, wythnos i heddiw, be fydd wythnos i heddiw? Daniel, be fydd wythnos i heddiw? Ti'n gwybod? Dolig, ie. A felly dolig, fyddwn ni ddim yn fama, fyddwn ni yn Rhiwlas. Okay, fyddwn ni yn Rhiwlas, yn y neuadd yn Rhiwlas am 10 o'r gloch. Ac os oes gennych chi, mae'r gwasanaeth yna yn wasanaeth chydig bach yn wahanol, oherwydd dyn ni'n cael cyfraniadau ac yn y blaen. So os oes gennych chi gyfraniadau, sa'ch chi'n rhoi gwybod i fi yn ystod yr wythnos, please. Fel bod ni'n medru ffitio pobl i mewn ac yn y blaen, a wneud yn siŵr bod ni bod y cyfarfod yn para tua awr, achos fyddwn ni eisiau mynd adre i gael yn Twrci a bob dim fel am byddwn. Felly, ond please, gai annog chi, dowch a gwahanol bethau, achos mae'n hyfryd. A nid rhyw fath o concert ydi o'na, ond cyfle i ni gael rhannu'n ysbrydol efo'n gilydd. Felly, mae'r neges yn bwysig hefyd. Felly, please, meddyliwch a rhannwch a dydwch wrtho fi be ydych chi eisiau gwneud yn hynny, sy'n am bryl. Wel, bore yma, mae gennym ni wasanaeth chydig bach o wahanol, gwasanaeth teulu. Diolch yn wahanol iawn i'r arfer, achos mae pob gwasanaeth really yn wasanaeth teulu, mae pob gwasanaeth yn wasanaeth i bawb yn dydy, ond yn arbennig heddiw, dwi'n gobeithio fydd o yn wasanaeth lle fydd pawb yn medru cael rhywbeth ohono fo, a pawb yn medru gwrando, a pawb yn medru cymryd rhan hefyd. Oherwydd mae'n amser hapus o'r flwyddyn. Mae'n amser yn adolyg. Mae'n amser lle dyn ni'n cael dathlu bod Iesu Grist wedi dod i'r byd. Gwnewch fi gychwyn trwy weddio. Arglwydd yw dad, dyn ni'n diolch i ti am bore yma, dyn ni'n diolch i ti am dy fendithion rhyfeddol di teg ato ni. Dyn ni'n diolch am gael bod yma yn Ysgol y Garnedd bore yma. Diolch bod y rhew wedi mynd, arglwydd yw dad. Dyn ni'n diolch i ti wrth feddwl am y tywydd oer dyn ni wedi cael dros yr wythnosau diwethaf. Dyn ni'n diolch i ti am yr tai cynnes sy gennym ni. A'r gofal dyn ni'n ei brofi yn cymdeithas ni. A da, dyn ni'n cofio am rheina sydd ddim yn profi hynny. Dyn ni'n meddwl yn arbennig am rheina am y bobl yn Ukraine ar hyn o bryd, lle does gennyn nhw ddim dŵr a ddim trydan. A dyn ni'n gofyn i ti i ofalu amdanyn nhw ac i ti ddod a gweithio yn y sefyllfa yna. Dyn ni'n meddwl yn arbennig am yn brodyr a'n chwiorydd allan yna. Y Cristnogion, a dyn ni'n gweddio bod di'n helpu nhw i ddweud wrth eraill am Iesu Grist. A da, dyn ni'n gweddio bore yma. Byddi di gyda ni, helpa ni addoli ti. Ni jyst yn yn penne, ond yn calonau ni hefyd. Arglwydd yw dad, mae'r neges yn un syml, ac eto mae'r neges yn un mor bwysig. A felly, dyn ni'n gofyn, plis rwyd ysbryd glân i weithio. A dyn ni'n gweddio hyn, nid oherwydd bod ni'n heiddi,
dim byd. Nid oherwydd bod ni'n ddigon da, achos da ni'n gwybod bod ni wedi methu mewn gymaint o ffyrdd, ond da ni'n gweddio fo yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, thema yr gwasanaeth y bore yma ydy taith y Nadolig. Taith y Nadolig. Rwan, ta amser y Nadolig, mae yna lot o deithiau gwahanol i'w gael. So ni'n medru mynd ymlaen i'r sleid nesaf. So, reit, pwy fydde'n gwneud taith i fanna amser y Nadolig? Pwy fydde'n gwneud taith i fanna amser y Nadolig? Llaw i fyny. A geith y bobl fawr hefyd roed i llaw i fyny. Neu falle fyddai'n pigo. Mae yna res gefn, mae yna 3 neu 4 yn y cem fanna sydd yn really nervous. So nhw'n gwybod eich bod fi'n mynd i bigo arnach chi yn ystod y gwasanaeth. Jiwda, Sean Corn fydda'n neud taith i fanna, ynddo? Ie, Sean Corn yn neud taith i fanna. A sut fydda nhw'n gwneud hynna? Sut fydda Sean Corn yn mynd ar daith i fanna? Daniel? Mynd lawr y simneu, mynd ar carw, ac wedyn ar y sledge, a lawr y simneu. Gret, reit, llun nesa. Reit. Pwy fydda'n mynd ar daith i fanna amser Nadolig? Pwy fydda'n mynd ar daith i fanna amser Nadolig? Gwyn ni weld rwan, da ni'n dysgu pethau am 2 gwahanol pobl. Ania? Mam a dad, da iawn ti. Ella mae jyst mam fydda'n mynd yn ti chi, dwi'n gwybod. Ond fysa, pam bydde mam a dad yn mynd i fanna amser y Nadolig? Aran? I brynu bwyd Nadolig, A sut fydden nhw'n mynd? Mynd yn y car, neu alla bod nhw'n medru cerdded, dwi'n gwybod. Oce, llun nesa. Oce, pwy sy'n mynd ar daith i fanna? Amser y Nadolig. Pwy ath ar daith i fanna amser y Nadolig? Cynan. Y bugeiliad, da iawn. A cyn hynny, pwy ath cyn hynny? Ben? Mair a Joseph, i'r stabl. Nes i ddewis llun. Mae'r lluniau sgynny ni, weithiau ar gardidolig, mae'r stabl yn edrych yn le neis. So, dyn ni'n rili'n siŵr sut oedd y stabl yn edrych, ond o'n i'n meddwl, wel, mae hwnna'n ddigon tebyg, dwi'n siŵr. Lle oedd yr anifeiliaid yn byw. A sut nath Mair a Joseph fynd i'r stabl? Ania. Nathon nhw gerdded yn do, yn bell iawn, mwyn mynd ar daith. So, mae lot o deithiau gwahanol, ond dyn ni ddim heddiw yn mynd i edrych yn arbennig ar un o'r teithiau yna, dyn ni'n mynd i sôn dipyn am hanes y Nadolig. Gan ni'n gael y sleid nesaf? Duw. Sut ydyn ni'n mynd ar daith at Dduw? Neu pwy sy'n medru mynd ar daith at Dduw? Gwestiwn anodd. Aran? Sorry? Trwy marw, mae Cristnogion sydd yn marw, mynd at Dduw, da iawn, Credu yn Dduw, Mae Dduw, llaw fyny yma, pwy sy'n meddwl bod Dduw yn real, bod Dduw yn go iawn? Reit, so mae pawb gyda di llaw i fyny yn credu bod Dduw yn real, Ond ydy Dduw chwaith ddim just fel yn ei fedra i fama weld Ben. A dwi'n medru deud, wel dwi'n medru gweld Ben, a dwi'n medru mynd i siarad efo Ben. Ond eto, dydy Dduw ddim cweit fel yna, di. Mae Dduw i weld yn bell i ffwrdd. Ac yn aml, mae o'n teimlo yn bell i ffwrdd ohono ni. Mae o'n teimlo'n bell iawn o'r byd weithiau, bod Dduw yn bell. A ydych chi'n gwybod pam bod o'n bell? Mae o'n bell oherwydd bod ni wedi gwneud pethau yn anghywir. Mae o'n bell oherwydd fod yna bechod yn y byd. Rwan, pwy oedd y bobl gyntaf i gael ei geni? Neu pwy oedd y bobl cyntaf i fyw, ddylen ni ddeud? Pwy oedd y bobl cyntaf? Adda ac Efa, A doedd Duw ddim yn bell oddi wrthyn nhw o gwbl. Oedd Adda ac Efa yn medru deffro yn y bore, ac oedden nhw'n medru mynd am dro efo Duw. Ac oedden nhw'n medru siarad efo Duw. Ond dyma nhw'n gwneud pethau'n anghywir.
A dyma Duw felly yn eu cosbi nhw ac yn eu taflu nhw allan o'r ardd. Ac felly byth ers hynny mae Duw yn bell oddi wrth bob person. Mae pob person sy'n cael ei geni, dyn ni'n dweud mae Duw yn bell oddi wrth ni. Weithiau, a nes i ddewis llun fanna, nes i ddim wneud llun o Dduw, achos dyn ni'n cael gwneud llun o Dduw, ac dyn ni chwaith, dyn ni'n gwybod sut mae Duw yn edrych, ond nes i ddewis llun o'r awyr, achos weithiau, pan dyn ni'n edrych allan a dyn ni'n gweld mawredd y byd, a dyn ni'n teimlo'n fach, a dyn ni'n medru meddwl, mae Duw allan yna rwla. Mae yna lot o bobl yn teimlo fel o. A weithiau mae'n cydwybod ni'n siarad efo ni. A dyn ni'n ymwybodol, mae Duw yn dweud pethau wrthyn ni pan dyn ni'n neud pethau'n anghywir. Ond mae Duw yn bell i ffwrdd. Wel, be dyn ni'n mynd i wneud bore yma ydy edrych ar daith at Dduw. Sut dyn ni'n mynd at daith at Dduw? Sut dyn ni'n dod i adnabod Duw? A mae'n bwysig, iawn, mae'n bwysig os ydych chi'n fach a ydych chi rioed wedi wneud hynny o blaen. Lle bod chi rioed wedi siarad efo Duw o blaen, neu bod chi ddim yn teimlo bod Duw yn agos neu lle bod chi'n hen ac yn hŷn, a bod chi'n teimlo bod chi wedi bod yn Gristnogion, ond ydych chi'n teimlo mae Duw yn bell. Oddi wrtho fi ar hyn o bryd, mae o'n neges i bawb. Achos dyna beth mae'r Nadolig amdano fo, ydy bod Duw, bod ni'n medru dod at Dduw. A felly bore yma dwi'n mynd i ofyn am help rhai ohonoch chi. Dyn ni'n mynd i ganu, dyn ni'n mynd i gael caneuon, dyn ni'n mynd i gael darlleniadau ac yn y blaen. Ond dwi eisiau help bachgen i gychwyn efo, os gwelwch chi fod yn dda. Lle gael bachgen bach, Cynan, gwych. OK, reit. Cynan, cer di at Debs. A traw, mae Debs yn gwneud rhywbeth efo ti. Dyn ni'n mynd i ganu can. Dyn ni'n mynd i ganu can efo'n gilydd. Tymor Nadolig yw pawb yn llawenhau. Partis, crefft a chanu can, cyfle i'w fwynhau. Beth yw'r rheswm drost yr hwyl? Cynllun mawr Duw oedd dechrau'r hwyl. Mae hon yn gan, da ni wedi bod yn canu efo anreg Nadolig a mynd mewn i ysgolion ac yn y blaen, ac felly yn dda i ni ganu hi bore yma. Felly gwrwch ar eich traed, a gobeithio wneith yr trac weithio i ni. Cyfle i fwynhau, beth yw
Ac am bod rhai ohonych chi'n poeni'n ofnadwy, dydy Esther ddim di mynd nôl mewn amser oedd hwnna'n trac ohoni hi blynyddoedd yn ôl yn canu. Felly, ie. Gret. Reit ta, wel, da ni wedi cael rhywun yn gwisgo i fyny. Pwy sydd gen i? Aran. Aran, ni wedi jyst sefyll fyny fanna yn sydyn i ni. Gwych. OK, bryl. Reit, pwy mae Aran wedi gwisgo fyny fel? Heddiw. OK. Pwy mae o wedi gwisgo fyny fel? Mae Annie yn meddwl bod hi'n gwybod. Ydy Elain yn gwybod? Y bugeilied? Na. Mae'n anodd dweud y gwahaniaeth, ond sa ti yn edrych yn ofalus iawn, fysa ti'n gweld mae nid Bigel ydy Aran. Joseph. Ie, Joseph. Diolch Aran, gyd i lawr. Bryl. Reit. Joseph. Ie. Rwan ta, sut mae Joseph yn helpu ni i fynd ar daith at Dduw? Wel, be ydych chi'n wybod am Joseph? Be ydych chi'n wybod am Joseph? Juda. Oedd o'n carpenter. Beth ydy carpenter? Hwna'n, achos i rai pobl yma, carpenters fyseg, hen grŵp oedd yn canu pan oedd nhw'n ifanc. Yeah? Ond beth ydy carpenter? Saer coed. Yeah? So oedd o'n ddaf o'i ddwylo yn doedd. A lle oedd Joseph yn byw? Lle oedd Joseph yn byw? Juda. Nazareth. Ie, da iawn. Ac oedd o wedi dyweddio. Oedd o wedi dyweddio i Mair. Oedd o wedi dyweddio i Mair. A mae Caleb yn mynd yn dod ymlaen rwan i ddarllen yr hanes i ni. Dyma lle dyn ni'n gweld bod y maic wedi cael ei osod yn hollol anghywir yna ni. Darllen o Matthew 1, adnod 18-25. Dyma ddigwyddodd pan gafodd Iesu y Meseia ei eni. Roedd ei fam Mair wedi cael ei haddo i fod yn wraig i Joseph. Ond cyn iddyn nhw briodi a cael rhyw, dyma nhw'n darganfod fod yr ysbryd glân wedi gwneud hi'n feichiog. Roedd Joseph oedd yn mynd i phriodi yn ddyn da a charedig. Doedd e ddim eisiau gwneud esiampl ohoni a'i chyhyddo hi'n gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel fach i ganslo'r briodas. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pan gafodd freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho, Joseph, fab Dafydd, paid patryso am mynd yma i'r adre i fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi beichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael, wyt ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i bechoda. Digwyddodd hyn mwyn i beth wedodd Duw drwy ei broffwyd ddod yn wir. Edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wirif yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel. Ystyr Emmanuel ydy mae Duw gyda ni. Pan ddeffrodd Joseph, gwnaeth beth roedd angel Duw wedi dweud wrtho. Priododd Mair, ond chefodd o ddim rhyw efo hi nes i'w mab gael ei eni, a rhoddodd yr enw Iesu iddo. Fel, diolch yn fawr iawn. So mae gennym ni Joseph yn fanna, ac oedd Joseph wedi dyweddio efo Mair, ac oedd hwnna'n beth mawr ar y pryd. Oedd o'ch chi bach fel priodi yn dyddiau ni. Oedd o'n mynd i briodi Mair. Ond dyma fo'n cael siom. Dyma fo'n cael siom. Pam gafodd o siom? Pam gafodd o siom, Aran? Oedd Mair yn mynd i cael babi, a nid babi Joseph oedd o. Ac felly oedd Joseph wedi siomi yn fawr iawn iawn. Allwn ni feddwl oedd o'n drist iawn. Ond oedd o'n dal i garu Mair, ac felly oedd o ddim eisiau gwneud ffys o'r peth, oedd o ddim eisiau gwneud iddi hi sefyll allan, felly oedd o'n mynd i yn dawel i jyst i gadael hi fod. Ond dyma Duw yn dod ac yn siarad efo Joseph. Sut nath Duw siarad efo Joseph? Sut nath Duw siarad? Lowri? Yn y freuddwyd, ie. Nath angel Duw siarad yn do. A ydych chi'n gwybod be nath yr angel ddweud wrth Joseph? Nath o ddeud, yli, paid y poeni, mae beth sydd yn digwydd i Mair, fi sydd tu ôl efo. Yr ysbryd glân. A dwi wedi dweud wrthych chi am hyn o blaen. Ac mae o'n sôn, mae Mathew o fanna'n deud bod y proffwydi wedi dweud hyn wrth blaen, wrth bobl, y bydden e ferch yn cael babi. Yeah? Ac felly mae hwnna yn rhyfeddol. Felly os gewn ni fynd i'r sleid nesaf, dyma beth mae Joseph yn ddysgu ni
am beth sydd yn bwysig ar fynd ar daith at Dduw. Nath Joseph wrando ar beth oedd Duw yn ei ddweud. Nath Joseph wrando, oedd o'n mynd i, gallai fod i ddeud, wel na, dwi'n mynd i wrando ar Dduw, dwi'n mynd i fynd a dwi'n mynd i gael gwared am air a dwi'n mynd i ddewis merch arall, ond nath Joseph ddim gwneud hynna. Nath o wrando ar Dduw. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn i ni. Os da ni eisiau dod at Dduw, mae'n bwysig bod ni'n gwrando ar Dduw. A mae pobl, dyddi yma, maen nhw'n dweud, wel, mae Duw yn siarad efo fi mewn gwahanol ffyrdd, a dwi'n mynd dweud bod Duw yn medru, mae Duw yn medru siarad efo ni mewn gwahanol ffyrdd. Ond pa ffordd dyn ni'n gwybod fod Duw yn siarad efo ni? Lle dyn ni'n gwybod mae Duw yn siarad efo ni? Mae o'n gwneud bob dysil yn sicr, definite. Y Beibl da iawn. Dwi'n mynd i reid seren i Judahs, mae'n ateb bob cwestiwn i fi bore yma. Y Beibl. Ac felly mae hwnna'n wers bwysig iawn i ni. Beth bynnag ydy'n oedran ni, os da ni eisiau Duw i siarad efo ni, lle cyntaf dyn ni angen mynd ydy i'r Beibl i weld yn fanna beth mae Duw yn dweud wrthyn ni. Gwych, wel, dyn ni'n mynd i ganu Carol nesa, a dwi eisiau help merch fach tro yma. Dwi eisiau help merch fach. Pwy sydd gennym ni? Elain. Neu di helpu, gyd i fynd at Debs i helpu. A dyn ni'n mynd i ganu ser y nos yn gwenu. Clychau llon yn canu. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Diolch. Pwy sgynnon ni nesa? Ti am ddod? Ti dyna? Nei di ddod ymlaen ato fi? Bryl. Wel. Pwy sydd gennym ni yn fama? Pwy sydd yn fama? Mae Elain wedi mynd. Mae gennym ni rhywun arall. Pwy sydd? Mae Daniel. Mair. Mair. A sut wyt ti'n gwybod mae Mair ydy hi? Achos mae fo babi yn dydy. Y baban Iesu. Diolch yn fawr iawn. Ti'n mynd i aros yma neu ti eisiau mynd nôl i dy set? Gei di fynd yn ôl i dy set. Gwych. So mae gennym ni Mair, dyn ni wedi clywed am Joseph, a dyn ni'n clywed am Mair a'r baban Iesu. Mae Ben yn mynd i ddarllen i ni rwan. Tua'r 11, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rhufeinig i gyd. Hwn oedd y cyfrifiad cyntaf gafodd ei gynnal cyn bob Quirinius yn llywodraethwr Syria. Roedd pawb yn mynd adre i trefu lle cawson nhw ei geni i gofresu ar gyfer y cyfrifiad. Felly gan fod Joseph yn perthyn i deulu Brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea a mynd i gofresu yn Judea yn Bethlehem. Hynny ydy'r tref Dafydd. Aeth yna gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac
ac a oedd erbyn hynny'n disgwyl babi. Traedd nhw yno daeth yn amser i'r babi gael ei eni. A dyna lle cafodd y phlentyn gyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cadarchau gen i yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd mewn cefn ar gyfer bwyd anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Diolch, diolch. Felly mae gennym ni Mair a Joseph a Baban Iesu. Rwan, os gawn ni fynd ymlaen i'r sleid nesaf. Pa un o'r llefydd yma, ydych chi'n meddwl, fysa ore i fab Duw? Achos oedd yr angel wedi dweud wrth Joseph yn y freuddwyd, mae mab Duw fydd yn cael ei eni. So pa un o'r 4 lle yma, ydych chi'n meddwl, fysa ore? Daniel, be di'r un yn y top? Lle di fanna yn y top? Lle di'r un yna, efo pobl yn gwisgo glas? Ysbyty, da iawn. Be di'r un nesa? Be di'r un nesa? Anna? Treehouse, da iawn. Wedyn, mae gennym ni, be di hwnna, rhyw palas? Yeah, palas. Fel a fydd tŷ ni yn Rhiwlas yn edrych yn diwedd, dyn ni'n gobeithio. Ac wedyn, mae gennym ni'r stabl. So pa un fydde'r gorau, ydych chi'n meddwl, i frenin y bydysawd, i fab Duw? Ie, cynnan. Y palas, ie. Dwi'n meddwl sy'r palas yn le gret yn byse? Ie, sy'r palas yn le gret. Mae rhaid i fi gyfadde, a dwi'n siŵr bod lot o tadau eraill yn mynd, ella na nid y palas fysa'r lle gorau, dyfalla'r ysbyty, yr ysbyty, lle mae yna rhywun yna sy'n gwybod beth maen nhw'n neud, ac sydd yn medru helpu. Felly mae'r holl beth yma, gall y Duw fod wedi anfon Iesu unrhyw adeg i unrhyw le. Ond mae o'n dewis stabl. Mae o'n dewis stabl. Achos mae Duw yn gweithio yn y ffordd mwyaf annisgwyl. Oedd Mair a Joseph, oedden nhw ddim efo dim arian. Chwa, mae'n rhywbeth rili diddorol amdan Mair a Joseph. Yn hwyrach ymlaen, mae'n dweud bod Mair a Joseph wedi mynd i'r deml i offrymu. A be ddylen nhw fod wedi offrymu yn y deml fydde oen dros Iesu Grist. Ond yn yr Hen Testament oedd o'n deud, os oedd gennych chi ddim digon o arian i brynu oen, fysach chi medru mynd â 2 aderyn. A dyna be oedd rhaid i Mair a Joseph fynd efo nhw i'r deml. Oedd 2 aderyn, oedd gen nhw'n hyd yn oed digon o arian i gael oen. A ydych chi'n gweld dyma ydy'r peth mwyaf rhyfeddol am Dduw. Mae Duw yn gweithio mewn ffordd wahanol. Ac os ydyn ni yn i'r sleid nesaf, mae Duw wedi dod i fod yn un ohono ni. Dyna ydy'r peth nesaf ar y daith at Dduw. Dyn ni ddim yn gorfod trio ffeindio Duw allan yn fanna, achos mae Duw wedi dod yn un ohono ni. Oedd Mair yn fama efo'i babi yn doedd, a dwi'n gwybod mae jyst doli fach ydi o. Ond eto, mae'n digon tebyg babi bach fel yna. Oedd Iesu wedi dod, mab Duw wedi dod yn un ohono ni. Felly, os da ni eisiau chwilio a ffeindio Duw a mynd ar daith am Dduw, da ni'n gorfod mynd i'r llyfrgell, da ni'n gorfod mynd hyd yn oed i gapel neu eglwys sbesial, da ni'n gorfod gwneud pethau rhyfeddol. Be da ni angen wneud ydy dod at Iesu Grist. Yn y Beibl, yn y Testament Newydd, mae yna adnod briliant. Mae'r adnod yn dweud hyn, mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiad trwy'r proffwydi. Mae'n deud, wel, nath Duw oedd o'n siarad mewn llawer ffyrdd, mewn llawer modd trwy'r proffwydi, trwy'r brenhinoedd, trwy Moses ac yn y blaen. Am be mae'n deud, ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Ac felly, os da ni eisiau dod at Dduw, da ni angen dod at y babi yma. Da ni angen dod at Iesu Grist. Dyna lle da ni'n gweld Duw yn delio efo yn byd ni. Da ni'n mynd i ganu eto, rwan Carol, llyr Angylion, a dwi eisiau help 1 neu 2 arall. Gai help? 1 neu 2 arall? Daniel, wnei di helpu fi? Bryl, gwych. OK, sut i helpu na ni, gret. A mi ganwn ni llyr Angylion sy'n addoli, ser y neb sydd yn rhyfeddu
Unwn innau nawr i foli ganwyd Iesu Grist i'n byd. Diolch. Wel, da ni'n cario ymlaen ar yn taith at Dduw. Felly, da ni wedi dysgu'n do bod rhaid i ni wrando ar Dduw. Mae rhaid i ni wrando ac mynd a cymryd i air o. Mae rhaid i ni hefyd ddod at Iesu Grist. Achos dyna lle da ni'n gweld Duw yn delio gyda yn byd ni. Dyna lle mae Duw yn dod yn agos i'n byd ni. Felly mae gennym ni ddau arall yn dod. Dych chi am dod ymlaen? Dych chi'n gwybod, dych chi wedi blino, dych chi wedi bod allan trwy nos yn do? Do, reit ta. So pwy sydd gennym ni yn fama? Pwy di'r rhain? Ie? Pwy sydd gennym ni yn fama? Dim Anton Dec, dych chi'n ag e? Na. Pwy? Ania. Y bugeiliad, ie. A beth oedd gwaith y bugeiliad? Beth oedd gwaith y bugeiliad? Ond diwn ni'n mynd gwestiwn anodd. Anna, beth oedd gwaith y bugeiliad? Ie, edrych ar ôl y defaid, ti'n neud job dda yn fanna'n dwyt? Ie, edrych ar ôl y defaid, a'r geifr, ac yn y blaen. Oedden nhw'n bobl bwysig? Na, sori. Oeddech chi ddim yn bwysig o gwbl. Ie, oedd ddim yn bwysig o gwbl. Ac eto, pwy nath ddod at y bugeiliad? Pwy nath ddod at y bugeiliad? Aran? Angel. Ie? A'r bugeiliad oedd y bobl gyntaf tu allan, really, i deulu Iesu Grist i gael gwybod y newyddion da yma. Mae Ania mynd i ddod i ddarllen yr hanes i ni rwan. Diolch. Adnodau 8-21. Y bugeiliad a'r anghelion. Yn yr ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o'r anghelion yr arglwydd ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i gwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bwyd da, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofyn, mae gen i newyddion da i chi, newyddion fydd yn gwneud bobl ym Mhrydain yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei enni heddiw. Yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ia, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo yn y fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafan bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o anghelion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl anghelion y nefoedd yna yn addoli Dduw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddaear islaw a bendith Dduw ar bobl. Pam aeth yr anghelion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliad yn dweud wrth ei gilydd, Dewch,
Gadewch i ni fynd i Bethlehem i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthyn ni sydd wedi digwydd. Felly i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph, a'r babi bach yn gorwedd mewn cafan bwydo anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliad yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd a beth wedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywed am y peth yn rhyfeddu at hyn roedd y bugeiliad yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio bob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei flentyn. Aeth y bugeiliad yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw am bopeth roedd nhw wedi ei weld a chlywed. Roedd y cwbl yn unio fel roedd yr angel wedi ddweud. Cyflwyno Iesu yn y deml. Pan oedd y plentyn yn 8 nos oed, cafodd ei enwedu a'i alw yn Iesu. Dyna oedd yr enw roddodd yr angel iddo hyd yn oed cyn iddo cael ei genhedlu yng Ngwroth Mair. Iawn, diolch. Felly, dyn ni'n gweld mae'r bugeiliad allan yna. Rwan, dwi'n meddwl oedd y bugeiliad yn cael ei ofyn, yn cael ei dychryd yn hawdd iawn yna goedden. Oedden nhw wedi arfer efo ymladd, efo bob math o anifeiliad gwahanol. Ond dyma nhw'n cael ofyn rhyfeddol. Dyma nhw'n cael ofyn rhyfeddol oherwydd dyma'r llen fel sef o'n cael ei dynnu nôl a reality go iawn yn do. Mae'r byd yma, beth dyn ni'n weld, yn real i ni, ond mae'n reality arall, mae'n reality ysbrydol. Mae Duw a'r angylion, a'r diafol yn real hefyd. Ac felly dyma'r angylion yn dod ac yn siarad gyda y bugeiliad ac oedden nhw wedi dychryn. Ond be nath yr angel ddweud wrth y bugeiliad? Be ddudodd yr angel wrth y bugeiliad? Ben? Da iawn. Mae gen i newyddion da, da ni'n edrych di bach ar hyn, sy'n diwethaf yn doeddan. Oedd ddim isio iddyn nhw ofni, achos oedd gen nhw, oedd yna newyddion da. Oedd yna newyddion da, achos oedd yna waredwr neu achubwr wedi cael I eni. Rwan, da ni'n sôn bore yma am y daith at Dduw, ac o'n i'n deud ar y cychwyn, mae Duw yn bell. Mae Duw yn bell oddi wrth bob un ohono ni. Yn wahanol I fel oedd o efo Adda ac Efa ar y cychwyn, mae Duw yn bell. A pam? Wel, mae'r Beibl yn deud oherwydd bod ni wedi gwneud pethau yn anghywir. Oherwydd bod ni wedi gwrthryfela. Mae Duw wedi'n creu ni i'w garu fo yn llwyr. Mae Duw wedi'n creu ni garu'n gilydd yn llwyr. I'w roed o yn gyntaf ac I roed eraill cyn ni. Duw sydd angen bod yn y canol. Ond dyda ni ddim yn byw fel yna. Dych chi'n meddwl, mae un cwestiwn yn cael ei ofyn yn tu ni yn aml. Pam dwi'n gorau mynd i'r ysgol bore yma? Dych chi weithio'n gofyn y cwestiwn yna? Juda, ti weithio'n gofyn, ia? Pam dwi'n gorau mynd i'r ysgol bore yma? A beth ydy'r ateb ydw I fel arfer yn roed, Ben? Ti'n mynd cofio? Beth ydy'r ateb? Be fysa'r ateb? Nia, be fysa'r ateb fysa chi'n ei roed? I ddysgu, I ddysgu. Mae'n bwysig yn ydy, mwyn dysgu, mwyn cael medru bod yn berson yn y byd yma, mwyn cael swydd, mwyn cael arian, mwyn tyfu fyny, bod chi'n medru wneud pethau fel prynu ceir i'ch mam a dad pan dych chi'n ifancach ac pethau fel yna. Ydyn ni angen ysgol I fod yn ddrwg? Os rhywun yn fama angen ysgol I ddysgu sut I wneud pethau'n anghywir? Na? Da ni'n wneud pethau'n anghywir yn automatic, dydyn? Da ni'n angen cael yn dysgu. Dydy plentyn ddim angen I ddysgu sut I ddwyn. Dydy person ifanc ddim angen I ddysgu sut I fod yn gas efo rhywun arall. Mae'n digwydd yn naturiol. Mae'n dod allan ohono ni. Ac mae Duw yn dweud wrthyn ni fod y pethau yna'n anghywir. A fod o'n mynd I farnu ni. A bod ni ar goll. Da ni'n neud pethau'n anghywir a da ni ar goll. A dyna pam bod Duw yn bell.
A mae Duw yn dweud, ylwch, os ydych chi eisiau dod nôl ato fi, mae rhaid i hyn gael ei sortio. Mae rhaid i'r pethau drwg yma ydych chi yn ei wneud, mae rhaid iddyn nhw gael i barnu. A felly be ydych chi angen ydy, ydych chi angen achubwr. Ydych chi angen gwaredwr. A dyna be mae'r angylion yn dweud. Dwi fy newyddion da, achos mae'r achubwr yma, mae'r gwaredwr yma wedi ei eni. Dyna oedd gwaith y babi. Rwan mae babis yn cute yn dydyn. Mae babis, mae Mair yn fama, dal yn gafal yn y babi ac yn rhoi cwtch iddo fo. A mae pob babi yn cute ac yn lyflu, ond mae babis yn tyfu fyny. Ac wedyn maen nhw yn newid a maen nhw'n troi. A nath Iesu ddim aros yn babi, nath o troi yn ddyn. A da chi'n gwybod be, peth rhyfeddol am Iesu, oedd nath o rioed wneud dim byd o'i le. Meddyliwch am hynna am un funud, blant. Chi'n meddwl, os gennych chi unrhyw ffrind yn yr ysgol, chi'n meddwl sy'n rioed i wneud dim byd o'i le. Da ni gyd yn wneud peth. Ond nath Iesu rioed wneud dim byd o'i le. Nath o fyw yn hollol berffaith. Dyma fo'n rhoi di dad yn y canol. Oedd o wastad yn gwrando ar beth o Duw eisiau wneud. Oedd o wastad yn gwrando ar Mair i fam, ac oedd o wastad yn gwrando ar Joseph i listad. Dyma fo'n dysgu pobl eraill pethau rhyfeddol, a da ni wedi bod yn darllen, da ni wedi darllen y pethau yn y Beibl. Nath o helpu pobl eraill. Oedd o'n garedig, oedd o'n sefyll i fyny dros beth oedd yn iawn, ac oedd o'n gwrthwynebu beth oedd yn anghywir. Ond dyma fo'n marw. Dyma fo'n marw i gymryd yn pechod ni arno fo'i hun. Mewn ffordd, beth oedd Iesu yn ei wneud oedd swopio. Ond ydych chi weithio'n swopio pethau yn yr ysgol? Ydych chi weithio'n swopio Pokemon cards? Neu rhyw bethau fel la? Yeah? A ydych chi wastad eisiau cael deal da yn dydach? Neu lle bod chi'n swopio football cards? Yeah? Lle bod gennych chi un sticker a mae rhywun arall isio fo a ydych chi'n gwneud swop. Wel, mae Iesu'n swopio fo ni, ond diolch yn swop teg, achos beth mae Iesu'n ei wneud ydy, mae Iesu'n cymryd yn drwg ni arno fo'i hun, ac ar y groes mae'n cael ei gosbi am hynny, a mae'n rhoi i ddaioni fo i ni. Fel o'n i'n sôn wythnos diwetha, nes i ddefnyddio darlun efo Judan, efo cot. Yeah, ti'n cofio? Ac oedd yna got. Ac o'n i'n deud, os oedd rhywun yn gwisgo cot, lle bysa Juda wedi cael mes a bob math o bethau ar ei got, a bysa ni'n rhoi yng nghot i iddo fo rhoi got i fi. Wel, dyna beth mae Iesu'n neud ar y groes. Mae'n rhoi i ddaioni fo i ni, i gyfiawnder o, a da ni yn cael i berffeithrwydd o, a mae o'n cymryd yn pechod ni. A wedyn mae'n atgyfodi, sydd yn rhyfeddol, sydd yn dangos, sydd yn profi fod y peth wedi gweithio, sydd yn gwreiddio'r peth mewn hanes. Oedd Iesu'n berson real, ac oedd ei atgyfodiad o'n real. Rwan, da ni'n mynd i ddysgu adnod rwan. Mae Rebecca mynd i ddod i ddysgu adnod i ni. Ac mae'n adnod bwysig iawn, achos mae'n helpu ni ar yn taith at Dduw. Diolch. Dyma glamorous assistant fi. Ti eisiau dal fan hyn? Ti'n gallu dal y cardboard. Iawn, i'r plant i gyd eisiau dod mlaen i ystod ar y llawr fel bod chi'n gallu gweld e. Please, diolch. O, da iawn. Iawn, so, mae gen i fan hyn coeden Nadolig. Go on, beth ti eisiau dweud amdano fe? Ti ddim yn impressed iawn, wyt ti? Na, oce. Dyw Naomi ddim yn impressed iawn chwaith. Mae'n dweud bod e ddim yn digon lliwgar. Chi'n cytuno? Ie. Wel, mwyn i ni wneud yn mwy lliwgar, ni'n mynd i gorfod dysgu'r adnod, a wedyn bydd y bobls yn lliwgar, a bydd gen i coeden Nadolig hyfryd iawn, iawn, iawn. Iawn. So, yr adnod, newn ni gyd darllen y mas gyda'n gilydd? Okay. Dewch. Gadewch i ni fynd i Bethlehem i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni
sydd wedi digwydd. Chi'n cofio pwy nath dweud hynny o'r pobl? Y bugeiliaid, da iawn. So mae'r bugeiliaid yn cael y newyddion da yna o llawenydd mawr bod achubwr nhw, bod Iesu Grist wedi geni yn Bethlehem, a dyma ymateb nhw. Maen nhw'n dweud, dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem. So maen nhw yn excited, maen nhw eisiau mynd. Iawn, so pan dyn ni'n darllen e hefyd, ni eisiau fod yn excited, a ddim jyst fel, dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem. Okay? Iawn, newn ni darllen e unwaith eto, a wedyn newn ni cymryd rhai o'r geiriau o na, a chi'n mynd i cofio nhw heb y geiriau, iawn? Unwaith eto. Dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Iawn, newn ni dweud e. Dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem i weld mae'r arglwydd wedi dweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Gadewch i ni fynd i Bethlehem i weld beth mae'r arglwydd wedi
Gret. Rei, gewch chi fynd yn ôl i'ch seti. Felly, sut mae'r bugeiliad yn help i ni i fynd at Dduw? Sut mae'r bugeiliad yn help i ni fynd at Dduw, Juda? Duw ydy'n bugail ni, ie, ac yn arbennig, Iesu Grist ydy'n bugail ni, ie. Dwi'n ni fynd ymlaen o'r sleid nesaf. O, na ni. Rhaid i ni fynd at Iesu. Ie, mae rhaid i ni fynd at Iesu. Oedd y bugeiliad, nath yr angylion ddweud wrthyn nhw, ac oedd yn rhaid iddyn nhw fynd at Iesu Grist. Doedden nhw'n just yn aros yna, nath nhw fynd at Iesu Grist, ac mae rhaid i ni wneud yr un peth. Mae rhaid i ni wneud yr un peth. Rwan, sut dyn ni'n gwneud hynna? Sut dyn ni'n gwneud hynna? Achos dydych chi methu, dydw i a chi, ddim fel y bugeiliad yn medru mynd rwan i weld y baban Iesu, nadan. Achos dydy'r baban Iesu, ddim yma wan, mae baban Iesu wedi tyfu fyny, mae'r baban Iesu wedi mynd i'r nefoedd. Felly sut dyn ni'n medru mynd at Iesu Grist? Cynnan. Marw, ie, fysa hwnna'n un ffordd yn bysan, ond dyn ni ddim angen marw mwyn mynd at Iesu Grist. Os yna rhai'r hen bobl yn medru'n helpu fi. Sut dyn ni'n medru mynd at Iesu Grist? Aran. Credu yna fo, ie. A ni jyst credu yna fo, ond siarad efo fo. Siarad efo fo. Dych chi'n gweld, dydy o ddim yn ddigon i jyst gwybod y pethau yma yn yn pen. Pan o'n i yn blentyn bach, o'n i'n gwybod y pethau yma lot. O'n i'n mynd i capel lot, ac o'n i'n gwybod am Iesu Grist, ac oedd y holl beth yma, ac o'n i hyd yn oed yn credu nhw yn ymhen. Ond adeg pan oedd rhaid i fi ddod a siarad efo Iesu Grist yn hun. Ac oedd adeg pan nes i ddod at Iesu Grist a dweud, Iesu, dwi'n gwybod bod fi ar goll. Dwi'n gwybod bod fi wedi gwneud pethau'n anghywir. Dwi'n gwybod bod fi angen a chybwr. A nes i ofyn i Iesu Grist i faddau i mi. A ydych chi'n gwybod beth ydy'r enw am person sy'n gwneud hynna? Gweddio ydy'r enw amdano fo, ie, ond beth ydy'r enw am person sy'n gwneud hynna? Ti di anghofio, Aran? Cristion. Dyna di Cristion. Dyna di Cristion, a di rhywun sydd wedi gofyn i Iesu, sydd wedi mynd at Iesu Grist, a sydd wedi gofyn iddo fo am faddeuant. Dydy Cristion ddim jyst yn person sy'n mynd i capel, neu sy'n credu'r pethau iawn. Mae Cristion yn person sydd wedi dod at Iesu Grist. Ac felly dyna dwi eisiau dweud bore yma, wrth bob un ohonoch chi. Dowch at Iesu Grist. Ella am y tro cyntaf, lle bod chi'n sylweddoli am y tro cyntaf, bod chi wedi gwneud pethau'n anghywir. Dowch at Iesu Grist a gofynnwch iddo fo faddau i chi. Ac mi wneitho. Neu falle bod chi'n Cristion, a da chi wedi bod yn bell oddi wrth Dduw. Falle bod chi wedi bod mor brysur. O dowch yn ôl at Iesu Grist a siaradwch efo Iesu Grist a mi wneitho eich derbyn chi. Mi wneitho eich achub chi. Da ni'n mynd i ganu rwan. Ganwyd Iesu yn nyddiau Herod. A dwi eisiau help chydig bach mwy os gwelwch chi fod yn dda. Gai help rhywun arall? Anna, ni di helpu fi. Bril, gret. Na ni. So rhywun arall eisiau helpu? Mae Esther a Lydia eisiau helpu. Gret, dowch chi ymlaen hefyd. Na ni. A mi ganwyd Iesu nyddiau Herod, ganwyd Iesu'n frenin nef. Gwelwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain at y fe. Dwi'n gwybod os ydych chi'n sylwi yma'r carolen help ac yn glyw i ni o pwy sydd yn dod nesaf. Diolch.
Reit, wel mae gennym ni rhai eraill yn dod fyny wan. Dwch o'na. Sa rhai'n dweud bod hyn yn ironic, ond na ni. Gwych. Reit, a so, pwy sydd gennym ni yn fama? Pwy sydd gennym ni yn fama? O, sori, mae yna lun yn mynd fyny gynta. Na ni, Mae'n dda cael traddodiadau, dydy. Daniel, pwy sydd gennym ni fama? Y tri cwr doeth. Ie. Na ni, mae yna lot o beswch a bethau. Ie, y gwir doeth. Da ni'n gwybod os oedd yna 3 ohonyn nhw yn agynnan, ond oedden ni yn gwybod, mae pobl yn meddwl, achos oedd yna 3 anrheg yn doedd, 3 anrheg nath nhw ddod. A nath y gwir doeth ddod o wlad bell. Ie. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Chi'n mynd yn ôl i'ch setiau, mae Juda mynd i ddod ymlaen i ddarllen i ni rwan yr hanes. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Judea yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gŵr doeth o wledydd dwran i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon. Gwelwn ni y seren yn godi yn y dwyrain, a dyn ni'n mynd i talu teir gnedd iddo. Pan glywed y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lan. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly, galwodd Herod y brif offeiriad, yr arbenigwr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynodd iddyn nhw, ble'r mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Y Bethlehem Judea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y broffwyd, Bethlehem yn Nir Juda. Nid yw'r bentref dibwys yn Juda wyt ti, achos ohona ti daw un i deir nasu, un fydd yn fugail i arwain fy mobl Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw gŵr doeth i gyfarfod breifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yn adweddodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y blentyn, a gadewch i mi wybod pam dewch o hyd iddo, mwyn i mi gael dalu teir gnedd iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y frenin i'w ddeud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen nes iddi aros uwch ben yr union fan tre, roedd y blentyn. Pan aethon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y blentyn gyda'i fam, Mair, a dyma'n disgyn ar ei gliniau o flaen a'i addoli. Yna, dyma nhw'n agor eu paciau a roi aregion gwerthfawr iddo, aif, ddys a myr. Bryl, diolch yn fawr iawn. So mae gennym ni y bobl ddinod, y bugeiliad, a wedyn mae gennym ni'r bobl gyfoethog, y doethion, a mae hwnna yn atgoffa ni bod Iesu Grist yn dod at bawb. Wel, da ni wedi darllen yn dod bod Iesu, a oedd Joseph wedi cael gwybod bod Iesu yn frenin, ac i fod o'n achubwr. Ac felly, da ni wedi bod yn meddwl yn dydyn, wel, sut da ni'n dod at Dduw? Sut da ni'n mynd ar y daith yma at Dduw? Wel, beth ydy'r peth cyntaf da ni wedi ddysgu bore yma? Beth oedd y peth cyntaf oedd Joseph yn dysgu ni? Mae rhaid i ni wrando ar Dduw, da iawn. Mae rhaid i ni wrando ar Dduw ac ar ei air o, ardderchog. Beth oedd yr ail beth? Oedd Mair a Joseph a'r baban yn ei ddysgu i ni. A sut da ni'n dod at Dduw? Da iawn, mae Duw yn dod yn un ohono ni. A felly, da ni ddim angen trio mynd i ffeindio Duw. Mae Duw wedi dod yn un ohono ni. Da iawn, ardderchog. A beth oedd y trydydd peth? Oedd y bugeiliad wedi wneud ac oedd yr adnod nathach chi ddysgu. Swn i wrth y modd yn gofyn i chi ddweud yr adnod rwan i weld. Yn sy'n cofio fo. Beth oedd yr Lowri? Da iawn ti. Nes ti ddarllen hwnna? Ie. Ond so beth yw'r peth ola, beth oedd y trydydd peth da ni'n gorfod wneud i ddod at Dduw ar y daith yma at Dduw? Pwy da ni'n gorfod mynd ato fo? Pwy da ni'n gorfod mynd ato fo? Ben, pwy da ni'n gorfod mynd ato fo? Iesu. Da ni'n gorfod mynd at Iesu, da ni'n gorfod siarad efo fo. Ond mae'r doethion, mae'r trigwr doeth, neu'r gwir doeth, yn dysgu ni rhywbeth arall, rhywbeth pwysig arall i ni. Gawn ni fynd ymlaen i'r sleid. Da ni angen addoli Iesu. Rwan oedd yr doethion, oedden nhw'n bobl,
Rhai yn meddwl, ella oedden nhw'n frenhinoedd mewn gwledydd eraill, oedd gen nhw bob math o arian ac yn y blaen, a maen nhw'n rhoi anrhegion rhyfeddol i Iesu. A dwi'n meddwl os ydych chi wedi edrych ar gardiau Nadolig, ond yn aml, os ydych chi'n edrych ar gerddi Nadolig, a mae'n lun o'r doethion, beth maen nhw'n neud? Beth mae'r doethion yn ei wneud yn y lluniau ar y cardiau Nadolig fel arfer? Ania. Dydyn, maen nhw'n dilyn y seren da iawn. Ond os oes lun o Iesu ar gwir doeth, beth maen nhw'n neud, Lowri? Rhoed yr anrhegion, ie. Dyn nhw fel arfer yn sefyll yn rhoed yr anrhegion? Na, beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n plygu. Ie, achos maen nhw'n plygu i'r brenin. Maen nhw'n addoli y brenin. A da chi'n gwybod, mae rhaid i bob un ohono ni wneud hynny hefyd. Da ni angen addoli Iesu Grist, achos Iesu Grist ydy y brenin. Rhyw ddydd, mi fydd pob un ohono ni yn addoli Iesu. Ond mae gennym ni ddewis. Fedrwn ni yna dewis i wneud o rwan, neu fyddwn ni'n cael yn gorfodi i wneud o. Ac mae hwnna'n wers bwysig iawn iawn. Rwan ta bore yma dwi'n edrych o'n hwmpas i, yma ydych chi'n gwisgo gwahanol bethau ar eich pen. Mae gennym ni ddwy yn fama sydd yn edrych yn anghyfforddus yn gwisgo rhyw dyrbans ar ei pen, ac mae gennym ni rywun yn fana sydd yn gwisgo ceirw, antlers, carw. Ond byddwch chi beth, da ni gyd yn gwisgo rhywbeth ar ein pen. Hyd yn oed y rhai yna ni sydd ddim efo gwallt, mae yna rhywbeth ar ein pen ni, mae yna goron ar ein pen ni. Achos mae pob un ohono ni'n meddwl na ni sydd yn bwysig. A felly, mewn ffordd, mae gennym ni goron ar ein pen. Da ni'n deud, wel, ni sydd yn rheoli'n bywyd ni sydd yn bwysig, a ni sy'n cael gwneud beth ni eisiau gwneud. Ond be mae rhaid i ni wneud ydy tynnu'r goron yna a rhoi i Iesu Grist. Mae rhaid i ni ddweud, Iesu, ti sydd yn gwybod orau. Ti ydy mrennu ni. Ti ydy'r un dwi'n rhoi bob dim iddo fo. A mae hwn yn rhybudd i bob un ohono ni. Da ni angen plygu a da ni angen rhoi Iesu Grist yn y canol. A dyna sut da ni'n dod at Dduw. Dyna sut da ni'n dod at Dduw. Da ni'n darllen iair o, da ni'n gwrando ar beth mae o'n dweud. Da ni'n gweld bod Duw, da ni ddim angen trio cyrraedd Duw achos fedrwn ni byth. Mae Duw wedi dod yn un ohono ni. Da ni angen dod at Iesu Grist a gofyn iddo fo i faddau ni, a da ni angen plygu iddo fo. A dydy'r plygu yna chwaith, mae o'n medru bod yn anodd, ond eto mae o'n byth naturiol i wneud. Pan da ni'n dod i gredu'n Iesu Grist a gweld pwy ydy o. A felly, dyna daith Nadolig. Rwan, da ni'n mynd i ganu un garol i orffen. Daeth seren i sefyll dros stabl bachllwm, lle nad oedd ond baban yn cysgu yn drwm, ond hwn meddangylion oedd gobaith y byd, y ceidwad oedd wedi i addo cyhyd. Ac wedyn mae'r gitsgan yn dweud, llawen hawn, cafwyd ceidwad mewn cryd, llawen hawn, rhoddwyd anrheg mor ddrud. Rhoi heibio braint nefoedd a'i eni yn ddyn a chymryd ei natur ni arno ei hun. Ac o'n i fynd i'r bennill nesaf, rhyfeddau'r bugeiliaid a'r doethion yn fawr, weld Duw yn fab bychan mis plant deiar lawr, a chanau'r angylion eu clod iddo fri am ddwyn hedd a chymod y nefoedd i ni. Ac yn olaf, fe ddaeth a goleuni i'r dall a'r diras, a helaeth dangnefedd i'r cecrys a'r cas. Am hyn, unwn innau a'r cor yn y nen, cyffeswn yr Iesu byth bythoedd yn ben. A dyna ni'r taith y Nadolig. A rhyw ddydd, dwi wrth ymwneud yn hanes, chymod yn hanes y geni, lle fysa chi'n hoffi bod, a mae rai fi cyfadde, fysa ni'n hoffi bod efo'r bugeiliad, pan mae'r côr na o angylion yn dod. A dych chi'n meddwl, waw, mae fel sy'r angylion i gyd yma'n canu. Wel rhyw ddydd, mi fyddwn ni yn y nefoedd, gyda'r angylion a gyda phobl o bob llwyth ac iaith yn canu clod i'n gwaredwr ni.
os oes unrhyw un eisiau siarad mwy am y pethau yma, plis gnewch hynny ar ddiwedd y gwasanaeth. Plant, ydych chi eisiau siarad, siaradwch efo mam neu dad neu pwy bynnag amdan y pethau yma, achos maen nhw yn bwysig iawn, iawn. Gwnewch ni orffen efo gweddi. Arglwydd yw dad. Diolch bod yn adolyg yn amser llawen. Diolch bod o'n llawen, nid oherwydd bod ni'n cael llwyth o bresantau, neu bod ni'n cael gwyliau, neu bod ni'n cael bwyd da, neu bod ni'n cael gweld ffrindiau. Fod gymaint o'r pethau yna yn wir, i ni dad, da ni'n gwybod bod yna rai sydd ddim yn profi hynna. Ac eto, mae'n amser llawen oherwydd fod gyda ni waredwr, a bod gyda ni Iesu Grist, a'i fod o wedi dod yn un ohono ni. A da ni ddim angen stryglo bellach i gyrraedd ti o dad, wyt ti wedi dod yn un ohono ni. A diolch yn Iesu Grist bod ni'n cael yn galw yn blant i ti, a bod ni'n cael llawenhau. O dad, diolch am y tangnefedd. Da ni'n gweddio, o dad, da ni'n gwybod bod y byd yma wir angen y tangnefedd yma ar hyn o bryd. A da ni'n gweddio, plis, y bydd mwy a mwy o bobl yn dod i brofi yr tangnefedd yma sydd yn newid bywyd ac yn newid calon. Diolch, Arglwydd Iesu.